dari rahim wanita yang tegar aku dilahirkan. Dari seorang pria yang tangguh aku dididik. Engkaulah yang pertama kali aku kenal sejak lahir, yang telah memberikanku kasih sayang, memberikan kehangatan ketika aku kedinginan, memberikan perhatian ketika aku menangis, dan yang selalu mengganti popokku ketika aku pipis di celana. Engkau juga telah menjadikanku seperti ini, dari ketika masih ingusan hingga beranjak dewasa. Ketika beranjak dewasa seperti ini, aku mulai sadar bahwa aku belum bisa membahagiakanmu. Banyak waktu yang telah ku sia-siakan. Banyak kata yang aku lontarkan yang membuatmu kecewa. Dan telah banyak uang yang kau berikan padaku, seakan-akan untuk membuatku senang. Ayah, ibu, kata maaflah yang bisa aku ucapkan saat ini. Dan sebuah doalah yang mungkin bisa aku panjatkan. Aku berdoa semoga engkau tetap diberikan umur panjang, sampai aku benar-benar bisa membahagiakanmu. Sampai aku benar-benar menjadi seseorang yang kau harapkan. Menjadi anak yang bermanfaat bagi sesama. Dan menjadi anak yang selalu taat kepadanya.